Pasang surut hubungan sabun yang mendaki gunung melewati lembah Hari kedua di tempat yang berbeda. Nakamura. Hari kedua, hari kemarin tanggal 27 Desember. Oke guys, sekarang kita bagaimana? Oh, hubungan kita wawancara. saya orang desa sini. Foto dan situ 1, 2. Ulang lagi cepat. Ayo cepat 1. Bibi mundur lagi. Datar paling mundur ah. Ya ada sambil video, oke guys. Jadi sambil kita selfie juga. Oke, kita sudah mulai mendengar suara-suara itu. Can you hear? Bisakah Anda mendengar? Baju. Wow. Ih, apa ini? Pipa air. Wow. Wow. Lego. Sagang. Oke, clear. Let's go. Dorong ke atas. Foto dulu lagi di sini. Iya, oh. Asik. Jadi apa tuh? Kehidupan nih. Inilah jalanan sepulang sekolah.